digilarso ruga ne samala touch tile yo ane ngonzo ki digilaso TTL ki ruga de ta ngonzo ki gozu ni thanda padu lo nisenga jik chinshirwa ta thalo de silver jubilee risha ta dandyo ki ngonzo ki silver jubilee digala ane khesi ngonzo ki ta thalo ki gyayom chumeser ki singda theng sumjuba nidon nisenga ki gyaga de ngonzo lo top suna lo gu ki jela ngonzo ki gyaga de top gudu ane di gala thalo ki ngonzo ki chaga topsa dege tam sambu shuj risha ngonzo ki dharamsala la yidu gasla gudyön jige cha desharwa ta di naga zombu shuj do ani ngonzo ki chaga di topsuna pe ngonzo ki belugubi ki miman samala pe chik halore gana chimbo chik chungre samgu do ta mongo ruka chisi na ta tanda debe lochu nanglo la ya teng shi peje matiu mesmo teng shi nganzu kya sa an tring teng abadi kya la ending endam le dharamsala sani ende sambuchi la ya ani gonda belugubi la ya kunzu ki silo jubli di hopefully nganzu ki tadi kaya thapsedangi khajila khurangzo ki kali shuge re nganzu kali shuge cheza ta tring kharim benata may the best team win le dire chidane ngonzo ki team nanglo la and the star player da chik yo special player in the kharuguji merwa ta thanda digas le go ki gyumse zo de khalana ngonzo belugubi miman chama gi chapshini le du gosla semshu chik tewe jik게 ne ngonzo khoranzo ki kale jigyane ngonzo doschine thanda ngonzo ki gyayom chumese ki sinda de final le go ki gyumse zo de dere samgudro thalo chaga de thobe ki gyaja gya thamba thapse dangila nganzu ki jongdar gozukduni chine ta lomangbuchi nanglo ya tamajeri nang leso ani lorel ya ligi changwalo ya experience ki ratudu cheza mixe ki semsab rosta mendu inaya ta thame dendu indu belogubi ki team zeta shle re thama dendu la team yaguma do suwa lego mare cheza dilaya tanda thobegi dingzo yote inaya susuki zemo dilaya focus range digi ani khari chungadi thama dire inaya thama visal dipado ngaranzo kali rangegi